Aduh gantengnya. Najis, bisa dipercepat nggak? Sabar ya Azril, aku lagi cari posisi yang nyaman nih buat cukur bulu-bulu you. Ih, om jangan om. Sini, Jangan, om. sini. Bau arang tekuk kau nam. Kau nih anak mana sih Azril, kok lucu benar ah? Mau ndak ngerasain rudal aku? Tohapok kau, jangan kayak gitulah bang. Nanti orang nggak mau gunting sing lagi. Takut anak orang digitukan bah. Santai, santai. Sini. Andre, masih lama kah? Sebentar lo ya, ada customer ganteng nih. Oh, oke Andre. Terima kau ya, namaku bukan Andre tapi Andriana.